أيه مرشدي اليوم؟ معكم محمد طالب، وأنتوا على إذاعة MHM طالب. أيه مرشدي اليوم؟ فح نلعب الماينكرافت الفيديو التاني، ولو فح نفرجيكم طيارة اللي عمرت اليوم خلصت الصباح. أنا حشيل الكاميرا لأنه بيكون ليك، وأنا هيك عم بلعب بيصير منيح. أنت شفت وشي؟ وحنشيل الكاميرا وحنبلش لايك وسبسكرايب من أول الفيديو. ماشي يا مشاهدين، حنفوت على أول وحدة، على هذا ماينكرافت الجديد. هذا ماينكرافت 1.13.51 يا مشاهدين. هذا ماينكرافت الجديد هيك اللي بيضوي كل شي منيح، كله تمام. على كتير مودات، أنا منزل كتير مود، بس يمكن عندي ما بيشتغل، ما بعرف ليه. بس هو عندي إياه، وعندي هدول شغلات بس هن ما بيشتغلوا عندي على التليفون. ماشي يا مشاهدين، فحنفوت. هذه المرجانة اللي عملها 2018، بس هي من أساس كانت 2017. أنا عمله مثل كمبيوتر مشاهدين. صحيح، تفرجيكم كيف نعمل طيارة. بدنا قلنا هذا، بدنا هذا، بدنا بدنا كينكي، بدنا هذا، بدنا هذا، بدنا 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 وأكيد بدنا هذا. ماشي ماشي، فحنبلش ونحكي فحنعملها عالية كرمال حنفرجيكم كيفية تتفرجي. خلاص يا مشاهدين، نشيل هذا كل شيء. المشكلة أول شيء بالنسبة من الطاولة، بس هيك أول شيء ناخد هذا نحطه هون. نحطه هون، بعدين اللي بنحط هذا، بعدين شيء أوبا، بعدين هذا تخري نعمل هيك مشاهدين، نكسر كل شيء اللي تحت. بعدين انتو تفكروا هذه الطيارة؟ لا اكيد طيارة، لا من هون كان في نسيت يا ايها المشاهدين، والله نسيت. انا هديك مرة عملتها نسيت حركة هدول اتنين هدول. صغري انا حفظت على اليوتيوب وفرجيكم، يكون كل شيء اسرع ومفهوم عليكم.
الصوت كمان لكم كيف شكله. اول شيء شوفوا شو بطلع من تحت، بس انا اخذت انتي كمان هو يمشي ونفجر كل شيء على طريقنا. Давайте теперь с вами поделюсь этой интересной штукенцией. Так, для начала اول شيء строим نعمل вот هيك، такую вот штуковину, بس вспомогательную. فيك Теперь تعملوا ставим اولي сюда اذا فوق فوق. поршень, поршень, сюда блок слизи, сюда ставим липкий. Так, сюда ставим обычный и к нему прикрепляем блок слизи. Ну и немножко тут задекорируем теперь все это дело. Так, все это убираем. Теперь, ну, так, на вашу фантазию, на ваше усмотрение, например, здесь можно такой хвост сделать, здесь можно такую штуковину придумать. Нет, наверное, знаете, что еще можно и вот так вот его украсить, такие вот крылья как бы у нас. Так, и, наверное, даже здесь можно какой-нибудь блок такой вот впихнуть. Вот такой вот самолет. Ну, естественно, естественно, можно доколебаться, но, тем не менее, это же все-таки фантазия и все такое. Так. Самолет готов, ставим сюда, блок красного камня сюда, и теперь наш нюанс маленький, который позволит нам путешествовать вместе с ним. Так, ставим сюда лодочку, давайте, не, давайте даже вот сюда ее впихнем, она все равно у нас следит вниз, и мы будем располагаться именно здесь. Так, и активируем теперь этого красавца. Так, секунду. Все, понеслась. Тарам! Работающий самолет в Майнкрафте. Просто шедевр. Блин, ребята, кто это придумает, это... Блин, вот головастые, а, чуваки. В общем, ребята, я надеюсь, вам понравилось. Здесь можно еще его улучшать. Как мы знаем, блок слизи тянет 16 блоков с собой. То есть можно еще побольше здесь крылья делать. Можно еще какие-то здесь интересные узоры делать. Можно сюда еще лодку впихнуть. И будет как бы два места уже. Вдвоем можно путешествовать. Такой вот забавный поезд.